selagdi Tanzania Sini tiprajuk khoroksa bobagrani bagi khorang tisaka thansani juta selagdi au bina ako bokubunyo ekdom nangmani ekdom kubihnya khaklai bukhao hinkanya robo mangpila kisas naidi apno karibo tai khoroksa tiprajuk buri bisi sarkawa thangai edisi habang salanya hinai musai tamani sengnuka apno nugui nong bukhawa ekdom kubikhena jolinai hinai khaklai selagdi Tanzania juta selagdi wanchani khupui jalaidi khasiya di prasaro tabu an men rakhai tawadi nok bokhom jagi jatong bokhor phari jatong apruti prasaro no subasuta sami sini Tanzania borong no musubu tho sini baksa tiprajuk buri tai tam sabasinai khasiya de nai lasina ringya oba hakese bcp wo thangai musai tamani nogo edisi habang selanya hini bini musamung rono nogo belnya menya musugo jobjali haisi बीजेपी वो बुद्ध दे मानता चिंगले मन नखे मोदी जी नो बुद्ध दे बेबक सिंगले मन नखे सिलाई नाई एदिसी हाबंग सिलाई नाई pa nai thoka ina musamung rong belai nai thoka haisi sini bahati prajuk oba hakino tebo musamani tongna nang hingkasi tebo happy ingnai kaham buskang wa agong manai belai nai thoka bina musamung rong nor baheng jaka sadi ale belai nai thoka haisi mane aba hanya samado kebo abna asuk kubihni tawan subi hiaba asuk khatang khajakai bisibi sarkawo bot langnai hinyo khatang khajakai a jaga thangai masai tong thokjak tongmani hiaba tinti jara wala bongna a bisibi sarkasi ribai baksa kosok thangbaisiu aunor kubnya khana tinti jara wa o bisibi sarkasi ribai baksa kosok thangbaisiu haipano sini baksa tipra sara hongkai tabuko bujiala tongo siala tongku borno जों फोरोंबा borok bujiya borno hetam khainai bangladesh or khlai dhori daira abhai borno no tangai o tiprawa borno torina ba jespana phuragui nai je saibo nai di haipano buni borno se logiri mani buni borno khanang mani nugu aba hinte bahke sana yang buba gra hangkai tipra sani bagi chirigui khorang koto khai chirigui tongu tipra sani biman dosarano katinani bagi abhai jingja logo tonna musi hne phiaba yang tai khaksa tipra sa hangkai khasiya buni borno se logiri woi tai buni borno bo jajang mani nuguta tai aindi si khanangai tipra sa hane salai mani jeng nugu abo haike bahke sanai ba tipra sa hangkai joto thansa sinangu o ma thansang nala koi nijde si tipra sa mukhang som khorong songlai buni borno se logiri woi tai tipra sa hangkai walai bokhor phatilakya rajnitini bagai ari nin pati ani pati hne hinsa nangjagai abhaigese walai tamani nugu abhainge kunumune masangba tipra sangai buni borong kai nagno nasigi muniyo yang tipra sangkai yang rajniti nasigese walai bulai bokhok kagitung abokhai bahaki ingkha rajniti khainse takhu bhuk sinilaya maya kirikha abhairokji nungi tongsio tabuni ojarawo phiaba abhainge balance chaya jeng sajagya hinkai tabuni bagi video asung nongchito